Lhadam Nungah Nu ti thusim ana ngai u hite. Hiche thusim hi mi seina a kona kana jah ahin, atah a thilsoh ahi ana tiuve. Masang laiyin Nepali sepai pang khat Kohima a ahung umin ahi. Ihet ma bang uva sepai ho hi kum ijat jou ham khat teng aumna muna kona kichondoh jiu, mun chom a ga um jiu, hitia chu aumnau mun akhel lele jiu ahi. Hiche Nepali sepai pa jong hi mun danga kona Kohima a hung kisol dan ahi. Amapa hi mi melhoi, atahsa jong mit vet dinga vet nom nom um dan ahi. Atahsa jong alen in, adung jong asang e, akitin ahi. Hapta khat jouva hin, hiche Nepali pa chu atahsa agong tultul jeng tan ahile, aloi agol ho goh keu hilouvin, ama jeng jong alungkham lheh jeng tai. Lou them ai them ho aga kivetsah jongle, nanatna aumpoi, nathisan vang alhasam lheh jenge atipeh jiuvin, ama thisan toh kitoh thisan akhumpeh jiuve. Athisan lhahsam jing jeh chun, phat tina alung avai jin, alhu dehdeh ji e. Chuphat teng amapa jong doctor ho koma ache kit jin, aga kivetsah kit ji e. Ahinlah doctor hon anatna aholdoh jou deh pouvin, athisan jong ana lhom kit val chu amandoh kit jiuvin ahile, doctor ho jong alungkham lheh jeng tauve. Hitichun, aneicha chun asum apai chun thisan akikhum jin ahile, achaichainan kijen kitna ding sum jong anei tapoi. Aneisun asuhmang jeng tah vangin, anatna chu aphachom deh pon, agong tultul in ago keu jeng ahitai. Chubanga melhoi le vetnom umpa chu vet ngamngam jong aum tapoi. Hitia adam theilou hel phat chun, asepai pankhompi ho lah a mi khat chun ajah a aseiyin, lou them ai them mi hijat nakijensah a, nasum napai jouse nasuhmang nunga jong nadam deh loule, chenlang taodampu joh kakivetsah tan atin. Taodampu min chu aseipeh in, taodampu koma che din asol tai. Ahinlah Nepali pa chu Pathen houlou ahi jeh chun, taodampu chu atahsan pon, gakivetsah ding jong anom poi. Nikhat thi jeng dinga aum phat in, amapa jong akingaiton, kaloi hon eisolna mun uva khu kache jeng ding hitam. Doctor hijat in eijen a bon, kidam deh louva, taodampun eijen le kadam mong ding hinam, atin ama le ama question ajat jat akibol tan ahi. Upai dang himhim aneilou phat chun, amapa jong akigong in, taodampu koma chun ache tai. Taodampu kom alhun a chun, amapan jong adammo dan thu ho aseiyin, chule aneicha sun asuhmang nunga jong, lou them hon ajen dam jou deh lou chu asei tan ahi. Taodampun adammo dan thu ho ajah a, alim amel avet chun, akhoto lheh jenge. Chuin taodampu jong adilsun, Pathen koma atao tan ahi. Taona amanchai phat in, Nepali pa chu adongin ajah a, dongma nanei em tin adong tai. Nepali pan jong adonbut in, taodampu jah a, henge kanei e, ipi ti ham atile, taodampun aseiyin, nadongmanu chutoh nupa hinkho jong namankhom jing lhon chun a, atin ahile, Nepali pa chun kidang asa lheh jenge. Ajeh chu taodampun ahinkho mandan aseidoh jeng chu adatmo ahi. Chuin Nepali pan jong adonbut kit in, taodampu jah a, henge, nupa hinkho jong kamangkhom ji lhon e, kaloi kapai ho jouse a imut thip phat leu, kadongmanu chu ahung jin, nomtah in hinkho kamangkhom ji lhon e. Kadongmanu chu nungah melhoi tah ahin, ama banga melhoi numei dang kamu khapoi. Ahinlah kadongmanu chun kaloi kapai ho vang akimusah nompoi. Chuin taodampu chun, nahinkho pui dan jouse kataopeh chun, ka Pathen in eihilchen tai. Hitichan nani lhona nupa hinkho namankhom jing lhon vangin, nadongmanu chu atungtun namu khapoi, kasei dih na. Nepali pan Taodampu jah a, Henge Taodampu, nasei jouse adih soh kei e. Ahileh kadongmanu chun ipi jeh a atungtun eimusah khah lou ham? Hichun Taodampun aseipeh tai. Nadongmanu chu mihing ahipoi, lhadam joh ahibouve. Atungtun lang chu avun in atom lou, gukeu ahi jeh a namusah nom lou ahi. Hijeh a chu ahung teng na ang ngat a, anung che ding teng jong namangat kit ji ahi. Nangin nahet phah lou vanga chu, nadongmanu toh nupa hinkho naman khom ji lhon teng, nadongmanu chun nathisan achop kang ji ahi. Kasei hi natahsan em? atin ahileh, Nepali pan adonbut in, Henge Taodampu, katahsan e. Ahileh tua hi iti hinkho kaman a, kadongmanu chu kakikhenpi thei ding hitam? tin adong tai. Chuin Taodampu chu achen, patjang kijil lom khat hi agalan, Nepali pa jah a chun, Tujan teng jongleh nadongmanu chu nakoma hung kit ding ahi. Ahung teng kicha hih inlang, amasa nalamto ji bang chun kipah tah in lamto kit in, achuti louleh natha lo ding ahi. Hiche patjang hi choi inlang, nupa hinkho naman khom lhon teng, kangchan atungtun tham le chun, agulom natham khah ding. Chuteng agu khat pen a chu hiche patjang hi nakhi ding ahi. Hiche patlom hi thingkhong sunga nakoi ding. Patjang atan louna dinga thingkhong chu navihom ding. Ahom laiya chu hiche patjang hi nakaidoh a, nadongmanu hetlou kah a atungtun a nakhi chah kheh ding ahi. Jingkah teng hiche patjang hi ijui diu. Nadongmanu umna mun chu iholdoh diu ahitai. Thu tampi asei jouvin, hiche patjang chu apen, asei banga chon dinga ahilchah jouvin anungsol kit tai. Nepali pan jong Taodampu sei bangin, patjang chu thingkhong sunga ahengin, thingkhong chu mun khat avit homin, ahom laiya chun patjang chu akaidoh in, adongmanu hung kit ding chu angah tai. Aloi agol ho a imut thip phat un, hui hung nung in, chomlou kah in adongmanu chu pah silsel le vetnom umin ahung kit tai. Chuin amani jong alum khom lhon in, nupa hinkho chu amang kit lhon tai. Hitia nupa hinkho aman khom lhon pet chun, Nepali pan kangchan patjang chu akaidoh in, adongmanu tungtun chu kangchan athamin ahileh, Vo henu, Taodampu sei bang chun agu keuseh ana hitai. Nepali pa chu akicha lheh jengin, ahinlah akichatna chu adongmanu ahetsah apoi. Ajeh chu hetsah leh thi lo ding ahi. Amapan jong kangchan patjang chu adongmanu tungtun a agu khat pen a chun akhit tan ahi. Jingkho vah ding anai lam phat in, adongmanu jong akile kit tai. Adongmanu tungtun atham a, agu keu atham khah jeng a kon chun, Nepali pa chu kichatnan alo dim jeng tai. Jingkho vah in mi phabep in hiche patjang chu ajui un ahileh, mithisa kivuina mun khat chu ana hom in, khohom sunga chun hiche patjang kikailut chu amudoh tauve. Hiche mithi kivuina chu Japan laiya gal a thi ho kivuina jong ahi akiti e. Chuin amahon jong Taodampu chu adong un, I kalo ding u hitam, atiu leh, Taodampu chun adonbut in ajah uva, Ko chu la uvin lang, amavang patjang chu dim uvin, ajo leh tutan khauvin nate, ati jouvin amahon jong ko chu alai tauve. Alai alai leu, thuhtah alai jouvun, gukang keu khat ahin, patjang chu ana kikhit in ahi. Chuin amahon jong Taodampu jah a chun asei kit un, Taodampu, gukang keu hi i kalo diu hitam, tin adong tauve. Taodampun adonbut in, Thing tamtah heng un lang, gukang keu chu hal lha tauvin, chuteng lhadam nungah nu chu thi tante. Gukang keu chu nahal vam jou phat leu, ko chu huhbit kit uvin, ati jouvin akinungle tai. Taodampu sei bangin amahon jong thing tampi asep lut uvin, gukang keu chu hallhah ding tin mei atih kong tauve. Hitia mei hung kondoh jah jeng phat chun, Gukangkeu chu apeng in, Henu, anai asai, kathoh jou poi, atin akah ogin chu khosung a akithong leu jeng e. Ahephachan chun kidang asauvin, alungdonpi lheh jeng uve. Ahalvam chai phat uchun, amahon jong Taodampu sei bang chun ko chu ahuhbit kit tauve. Hiche nia kipat chun Lhadam nungah nu jong akinungmu kit tapon, Nepali pa jong ahung dam tan ahi. Masanga ahoina banga ahoi jou lou vangin, ol ol in atahsa jong ahung kiledoh kit e, akitin ahi. Hichan chun thusim chu kichai tai. Ingainom uva ahile, lungset tah in share nahin bolpeh uvin lang, aban ngaithei kit nadiuvin subscribe jong nahin bolpeh uvo.